Welkom trigj. Wan wie en de latste Tieden han nenjekjikjt, waut Angst es, wua Angst aula bennen es, waut dee deit, dan well ekj die vondoag froagen: Jleefst du daut, daut Gott die werkjlich leeft, daut hee die goot es, daut latst du die fellen von siene volkomne Leew? Wan du diene volkomne Leew en Christus hast un du dee jeschmakjt hast, dan best du secha, dan best du die secha, wäa du best en Christus. Hast du ne Openboarunk, hast du loten die von Gott, von siene Leew fellen, wäa hee es en die, wäa hee fa die well sennen? Doa, wua du best, wua aundre Menschen, dee sent kort jekomen, wua du ne Teischunk best derchjegonen, wan daut aundre nich sent doa jewast, soo aus du jleefst, daut dee sullen sennen. Veleicht sent daut diene Elren, veleicht sent daut diene Jeschwista, veleicht sent daut diene Frind, veleicht es daut diene Kjoakj, veleicht es daut de Prädja, veleicht es daut ne Fru ooda ne Persoon, waut du jleefst, waut doa wudd sellen sennen fa die, un dee es die kort jekomen. Un du feelst soo, dee haft die wee jedonen. Wan dee haft nich daut jedonen, waut du jleefst, waut dee sull sennen, daut dee nich doa es jewast, soo aus du jleefst, daut dee sull sennen, dan sieekj diene Leew en Gott. Gott haft ne volkomne Leew. Un daut es, waut ekj must enwoaren. Wan ekj haud uk Dinja, wua ekj soo feeld, daut Menschen wieren mie eefach kort jekomen. Dee hauden eefach nich soo doa jewast to mie, aus ekj jleewd, daut dee hauden sullt. Un oba aus ekj ne Openboarunk kjrieech von Gott, von mien himlischen Voda, dan feld dee aul daut hia bennen. Dee feld rein aules. Un daut es, wua eena eenem siene Sechaheit bennen kjricht. Daut es, wua eena een Wellen kjricht, en Christus to sennen, Gott aus Voda nanen un ne Jemeenschoft han met dän un fa am dee Dinja doonen, waut hee to eenem sajcht, fa waut hee ons hia soo haft. Un daut bäd ekj äwa die vondoag, daut du muchst daut erfoaren, wäa de himlische Voda es fa die un waut dien Zwakj hia bennen es. Un oba, wan wie daut nich mea weeten, dan well wie ons välmol sorjen, wie wellen ons Dinja fausthoolen, wie wellen dee selfst derchdroagen. Un oba en 1. Petrus 5, Varsch 7 sajcht: Schmiet aul june Sorjen opp am. Daut es nich bloos june Sorjen, oba uk june Anxiety, met waut emma jie junt väadroagen. Dee well hee han, dee sell wie aula opp am schmieten. Un wan hee sajcht, hee sorcht fa junt. Hee sorcht fa die, hee well fa die sorjen. Hee haft soon Velangen, daut du aul diene Sorjen, aul diene Anxiety, aul dien Schwoaret, aula opp am schmietst. Wan hee well fa die sorjen, krakjt soo aus hee fa mie uk well sorjen. Hee haft een grootet Velangen. Wan wie sent goot jemoakt, hee haft ons goot jemoakt, om ons emma schwoa droagen met Dinja. Dee haft hee ons nich soo jemoakt. Daut es wuarom ons daut dol drekjt. Daut es wuarom ons daut schwoa moakt, wan hee haft ons nich fa daut jemoakt. Soo, wie wellen ons daut opp am lajen. Hast du mol äwa jedocht, daut wan du ne Angst en die kjrichst, daut dee kjikjt emma no hinjen, dee kjikjt emma no hinjen, waut doa passieet es? Ekj haud dise latste Wäakj, de latste Wäakj, wua de Diewel mie uk prooft. Un hee prooft die uk, un hee prooft mie krakjt soo aus hee die junt deit. Wan ekj junt dise Dinja väabrinj, daut meent nich, daut ekj perfekt sie, daut ekj daut aul aula toop hab. Oba ekj brinj junt daut väa, wan ekj hab jeschmakjt von siene Leew. Daut es wuarom ekj junt dit väabrinj. Un ekj well wieda en siene Leew waundlen. Ekj well wieda lieren von am. Un ekj well met junt toop lieren. Un daut es wuarom ekj dit väabrinj fa junt. Wan daut es Joaren trigj, dan wia ekj Gott meist een bät entwee, wan ekj deed studieren met eene aundre Fru toop un ons jinkj daut soo scheen, jieda Wäakj toop komen un ons vetalen von waut Gott sikj openboat haud to ons, waut hee ons bennen jelieet haud. Un ekj säd: "Wuarom latst du jane Fru jane Dinja lieren un du lieescht mie aun dit? Wuarom es daut? Wuarom kjenn wie nich daut selwje? Wuarom, jo, lieescht du ons nich daut selwje, daut wie kjennen toopkomen un von daut lieren. Un hee säd, de Tiet es too kort. De Tiet es too kort, toom daut ekj junt aula daut selwje lieren doo. Doawäajen well ekj han, daut lia ekj die een Dinkj, de aundre Persoon openboa ekj een aundret Dinkj. Un dan, wan jie daut sharing doonen, dan jewenn ekj soo väl mea. Un daut es waut hee von ons well han. Un daut es waut hee aun mie haft oppjelajcht. Un daut es wuarom ekj junt daut väabrinj. Daut dit es waut hee mie openboaren deed. Daut es waut hee mie aum Hoat oppläajd. Wan doa haft hee mie aul wiet rutjekjräajen. Un ekj bäd un säajen äwa junt, daut wan jie dit aunhorchen, daut jie uk waut doa lieren, daut jie eene Openboarunk kjrieen, un nich bloos wäajen miene Wieed, oba waut Gott to junt sajcht, waut de Heilje Jeist junt openboaren deed. Un soo, wan wie bloos no hinjen kjikjen, soo aus de Diewel latste Wäakj to mie uk wull, kjikj mol waut doa passieet, daut woat wada passieren. Un daut es waut de Diewel well. Oba doa es eene Hopninj. Gloowen kjikjt no väaren. Gloowen kjikjt enne Tookunft nenn. Un daut see wie en 4. Mose 13. Daut von de Israeliten. Un daut es wuarom ons em Oolen Tastament de Dinja sent oppjeschräwen. Daut es wuarom de Jeist haft aul dise Menschen inspirieet, de Dinja to schriewen, toom daut wie sellen doavon lieren. Un doa woa wie vondoag en 4. Mose 13 nenkjikjen. Un daut fangt eefach aun soo aus dit. Un de Herr räd met Moses un säd. Vondoag kjenn wie uk met ons himlischen Voda vetalen, derch dän Heiljen Jeist. Wan daut Christus daut haft oppjemoakt, doawäajen kjenn wie uk met ons himlischen Voda räden, soo aus Moses deed. Un hee säd: Schekj Mana rut, daut Launt Kanaan, waut ekj de Israeliten jäwen woa, goot unjasieekjen. Soo hee säd: Schekj Mana rut, daut unjasieekjen. Un dan en dän 17. Varsch, doa sajcht: Un got opp de Boaj un bekjikjt junt daut Launt, woo daut es, waut fa Volkj doa bennen es, woo stoakj ooda schwak, ooda woo väl ooda woo weinich dee sent, un auf daut Launt goot ooda aus daut schlajcht es, woo daut Launt es, woo de Städa sent, aus de Menschen en Zelten wonen, ooda aus dee en faste Städa wonen. Soo hee haud een gaunzet Dinkj, waut hee doa daut see an oppjäwen deed. Got rut, beseet daut. Un daut es waut Gott von die uk vondoag well. Go rut, beseet die Dinja. Kjikj mol, waut ekj die vesproaken hab. Go un beseet die daut. Un daut es waut see deeden. See jinjen un besachen daut. Un aus ieescht de 40 Doag om wieren, daut see fa 40 Doag hauden daut Launt bekjikjt un jeseenen, woo daut wia, dan kjeemen see trigj, un aus see trigj kjeemen, dan kjeemen see en een Tol nenn. Un doa es daut soo, schneeden see een Pungel Wiendruwen auf, un daut wia soo groot, daut see druagen daut opp eene Stang tweschen twee Mana, un see brochten Granatappel met, see brochten Fiejen met, un see kjeemen soo daut soo trigj. Un aus see trigj kjeemen, dan berechten see, waut see jeseenen hauden. Un daut es, wua wie uk väl mol motten Unjascheet moaken. Wan wie een Berecht kjrieen, met waut kjikjst du? Kjikjst du bloos met diene fisische Uagen? Kjikjst du met diene fleeschliche Uagen? Ooda kjikjst du met diene jeistliche Uagen? Un kjikjst no daut un denkjst aun daut, waut Gott die vesproaken haft. Wan aules, waut hia steit, soo enne Bibel jeschräwen steit, waut hia bennen jeschräwen steit, daut es fa die un mie uk. Daut es nich bloos fa dise Menschen, waut hia dan wieren. Oba de Bibel es fa eene Uasoak jeschräwen, daut wie daut weeten kjennen, daut dise Vespräakjungen, dee sent fa die un fa mie uk. Wie feelen ons foaken soo weinich. Wie moaken soo väl Fäla. Ekj moak aule Dach Fäla. Un mie deit daut leet, daut ekj de Fäla moak, oba ekj sie sindlich. Nich daut ekj de Welt mootwellens doo, oba ekj moak Fäla. Un oba daut es wua Jnod nenkjemt. Gott es soo jnädich, doaderch daut Christus wellich wia. Wan Jesus wellich wia, aum Kjriez to stoawen fa ons. Un daut es, wuarom wie dise Jnod kjennen haben un dise Vespräakjungen. Waut fa een groota Säajen, waut een Jeschenkj hab wie von Gott. Un krakjt soo aus dise Israeliten, dise 12 Mana, waut doa rutjeschekjt wieren, see kjeemen trigj un see benorechten daut, waut doa wia. Un dee säden: "Kjikj mol," en dän 27. Varsch, "kjikj mol, werkjlich, doa bennen rant werkjlich Malkj un Honnich." Kjikj mol, dit es werkjlich soo, waut Gott ons vespruak en 2. Mose 3. Dit es werkjlich soo. Un wie een Vespräakjen han, no waut kjikj wie? Kjikj wie no däm Vespräakjen, soo aus hia steit, soo dee säden: "Kjikj mol, daut es werkjlich Malkj un Honnich, waut doa bennen schält. Un kjikj mol, dit es de Frucht, waut wie metjebrocht han. Kjikj mol, woo schmocke Frucht doa es, daut soo waut." Soo, see hauden noch evidence von daut Launt. See hauden daut aula. See sagen daut aula, waut Gott an en 2. Mose 3 vespräakjen deed. Un oba wan wie no dän näakjsten Varsch kjikjen, daut sajcht, daut oba dreit daut emma aula gaunz om. Von hia to hia dreit daut aula om. Un daut sajcht, daut Volkj es stoakj. Un doa bennen, dee doa bennen wonen. Un de Städa sent vesechat. Daut sent stoakje Städa, dee sent nich bloos Zelten. Daut sent stoakje, vesechade groote Städa. Un wie sagen doa uk Riesen bennen. Anak siene Säns, dee sagen see uk. Soo, doa wieren dree Dinja, waut see sagen, waut kunnen negative Dinja sennen. Un oba see sagen de Malkj, see sagen de Honnich, un see sagen de goode Frucht, daut uk goodet Launt wia. Soo, see sagen dree goode Dinja un see sagen uk dree schlajchte Dinja. Soo, dee wieren äwareen, oba no waut kjikjten see? Wan wie wieda läsen dan en dän 32. Varsch, doa steit soo, see wie noch mea Dinja. Un oba wan wie ieescht emol en dän 30. Varsch, daut latste Enj seenen, doa steit soo, doa säd Kaleb opp eemol: "Nu es jenuach. Nu siet mol stell, räajt junt nich soo opp. Wie woaren gonen daut Launt ennämen, Gott haft ons daut jejäft. Wie woaren doa gonen, wie kjennen daut. Met Gott siene Help kjenn wie daut doonen. Wie kjennen daut." Un hee wull dee beschwichten. Wäajen, daut wia nich, daut Kaleb nich dee Dinja sach, waut de aundre 10 daut sagen. Hee jinkj met de aundre 10 toop. Hee sach de Riesen, hee sach de groote Städa doa. Un hee sach daut, woo stoakj daut Launt wia. Hee sach daut uk aula. Oba dan es doa wada Negatiewet, waut de aundre 10 säden. Un see säden: "Wie sent nich stoakj jenuach, jäajen dit Volkj to gonen." Aus Kaleb säd: "Wie woaren daut gonen ennämen." Dan säden see: "No, wie sent nich stoakj jenuach. Wiels dee sent too stoakj fa ons." Un dan wada daut Launt, wua wie derch jegonen sent, om daut to unjasieekjen, frat siene Enwona. Daut wia nich, daut see werkjlich hauden jeseenen, woo daut Launt de Enwona oppfräten, ooda woo see de Menschen doa uteneen reeten. Daut wia goanich werkjlich, oba see stalden sikj daut väa. Wan see ne Angst kjrieen, de Angst, dee wort von eemske een grooten Elefaunt, soo aus wie aul foaken jehieet haben, woo daut en onse Jedanken deit, un daut es waut daut en dise uk deit. Un dan sajen see wieda: "Un aul daut Volkj, waut wie doa bennen sagen, sent sea groote Menschen." See hauden veleicht een poa Riesen jeseenen, oba nu säden see, daut es aules groote Menschen, waut doa bennen sent. See äwadreewen daut. Un wie sagen doa uk Riesen. Anak siene Säns, dee von de Riesen staumen. Wie kjeemen ons aun jäajenäwa aus Graushoppa väa. Un soo kjlien mott wie uk mol väajekomen sennen. Daut wieren aules Väastalungen, waut see hauden. Oba waut see deeden, see jinjen mank de Menschen un vetalden dit Schlajchte, dit aul, dit Doljedrekjte, dit Negative, daut jinjen see un vetalden de Menschen un see grulden dee aun. Woo foaken, wan een Mensch die waut sajen deit, du fangst dän aun to jleewen, un de Angst, dee well eefach aunstekjent sennen. Un soo hast du aule Enwona en die, wan Gott sajcht, Gott drift daut Launt, de Velkja ut, daut jie daut kjennen ennämen. Wan ekj hab junt daut vesproaken. Soo, wan daut meent ennämen, dan meent daut, de oole Enwona, dee motten rutjeschekjt. Hast du oole Enwona en dien Hoat bennen, waut doa fält ruttoschekjen? Waut doa fält ruttodriewen? Veleicht es daut Angst, Twiewel, Ongloowen, Mootloosichkjeit. Veleicht hast du Weedoag en die. Veleicht es die aufjewäsen worden. Veleicht feelst du die veloten. Ooda uk irjent aundre Dinj kaun daut sennen, waut doa die dol drekjt. Daut sent oole Enwona, waut doa fält ruttodriewen, krakjt soo aus see musten dise Velkja, waut en daut Launt Kanaan bennen wia, toom daut see daut Launt kunnen ennämen. Wan du west han, daut de Heilje Jeist saul Dinja en dien Launt, en dien ennämen, dan mott ieescht de oole Enwona rutjedräwen. Dan mott dee ieescht rutjeschekjt. Un daut bruck wie nich auleen doonen. Wie derwen bloos oppwiesen un sajen: "Hia sie ekj, Gott." Daut äwaje woat Gott sikj met weeten. Krakjt soo aus Gott säd: "Wies junt bloos opp, ekj, daut äwaje woat mie met weeten." Soo sajcht hee uk fa die un uk fa mie. Just show up. Wies die bloos. Saj: "Ekj sie hia." Daut äwaje woat Gott doonen. Daut äwaje woat hee sikj om kjemmren. Du darfst nich daut selfst doonen. Soo foaken proow wie aules selfst to doonen. Un dan lot wie daut nich loos un jäwen Gott daut nich. Aules waut wie derwen es daut loosloten, Gott daut jäwen, hee weet sikj doa wieda met. Daut wie kjennen frie woaren. Un daut feelt sikj soo leicht un soo frie, wan wie kjennen frie sennen. Un daut es waut Kaleb hia sach. Hee sach nich bloos daut Negative, hee sach nich bloos de groote Riesen, hee sach nich bloos de groote Städa. Hee sach dän Vespräakjen, waut Gott an jejäft haud. Un hee sach de results doaraun. Hee sach dän Malkj un dän Honnich, waut doa bennen rand. Un daut, un aul de Velkja, waut Gott an verut haud jesajcht: "Kjikj mol, dise Velkja sent doa bennen." Un see sagen de Velkja uk. Un daut wia aules ne Bestädjunk fa dän Vespräakjen, waut Gott an jejäft haud. Un daut es waut hee sach. Un daut sach Josua uk. See twee sagen daut. Oba doa wieren 10 Stekj, doa wieren 10, waut daut nich sagen. See sagen nich Gott sien Vespräakjen. See sagen bloos de groote Riesen, de stoakje Städa, un säden, woo schwak see wieren. Daut wia nich, daut see schwak wieren. See wieren von Sklowen loosjekomen. See wieren nich mea Sklowen. Un oba em Kopp wieren see noch nich loos. Wan see hauden daut noch nich loosjeloten. Em Vestaunt, em Hoat wieren see noch Sklowen. Un doawäajen talden see sikj fa weinja aus waut see werkjlich wieren. See wieren werkjlich stoakje Kjrieja. See, daut wia nich soo weinich met an. Un daut es nich soo weinich met die. Du best een stoakja Kjrieja, best du. Krakjt soo aus de Israeliten wieren. Oba helst du die faust aun Gott sien Vespräakjen? Ooda kjikjst du no diene Omstend? Kjikjst du, soo aus de 10 deeden, no de groote Riesen? Kjikjst du no de stoakje Städa? Un daut es eene Entscheidunk, waut wie kjennen haben. Lota, aus see daut Launt enjenomen hauden, dan säd Rahab to an: "Dise groote Riesen, dit Volkj haud schrakjlich Angst fa junt, wan dee sagen daut, dee hieeden daut, woo Gott met junt wia, woo Gott junt daut Roode Mäa opmuak, woo jie doa drieech kunnen derchgonen." Really hauden de Velkja, de groote Riesen, dee hauden schrakjlich Angst fa an. Un daut es waut de Diewel uk haft. Dee haft werkjlich sea Angst fa ons, wan hee weet, waut fa eene Krauft wie en Gott sent. Gott jeef ons de Krauft, waut hee brukt, om Christus ut däm Grauf rutbrinjen. Un hee jeef ons dän Heiljen Jeist. Soo, wie haben de Krauft derch Christus, wie haben dän Heiljen Jeist. Un wan wie de Leidunk loten, un daut weet de Diewel, un daut es wuarom hee well ons daut aula vedoawen. Daut es wuarom hee well hia sitten, eene Wolkj väa, daut wie daut nich sellen seenen. 1. Johanes 4, Varsch 4 sajcht: "Dee en junt es, es jrata aus dee, dee en de Welt es." Jleefst du daut, daut däm, waut du en die hast, daut dee jrata es aus de Diewel un siene onreine Jeista, waut enne Welt sent? Wäajen werkjlich daut es. Wäajen wan dee Krauft kunn Christus ut däm Grauf rutbrinjen, un daut sajcht, dee es met ons. Soo jleefst du daut, daut dee jrata es aus dee, wäa enne Welt es? Hat een jesäajenden Dach, bat wada hieren.